Le rasoir glissa sur sa peau avec une précision mortelle. Et Antoine sentit le sang couler avant même de comprendre que c'était le sien. « Penche-toi » avait murmuré Hugo d'une voix rauque. Comme si ces mots étaient un serment d'amour déguisé en ordre. Dans le silence du salon désert. Sous la cape noire qui les isolait du monde. Leurs regards se croisèrent, un feu qui consumait tout. Jusqu'à la dernière étincelle de raison. Antoine n'avait jamais cru au hasard de la vie. Ces coïncidences que les romanciers américains aiment tant tisser comme des toiles d'araignées scintillantes sous les néons de Broadway. Pourtant, ce soir-là, en poussant la porte du petit salon de coiffure niché dans une ruelle oubliée du Marais, à Paris, il se demanda si le destin n'avait pas un sens de l'humour cruellement romantique. La pluie martelait les vitres comme un amant jaloux. Et l'air embaumait le mélange entêtant de lavande et de cire d'abeille. Hugo, derrière son comptoir, leva les yeux des yeux verts, perçants comme ceux d'un chat de gouttière qui guette sa proie dans l'ombre des boulevards haussmanniens. « Bonsoir. Monsieur. » Un rendez-vous ? Sa voix était un velours râpé. Avec cet accent du sud qui traînait les voyelles comme un vin rouge trop corsé. Antoine, trempé jusqu'aux os, secoua son parapluie défaillant et s'approcha. Sentant déjà ce frisson inexplicable qui n'avait rien à voir avec le froid automnal. Il avait 32 ans. Un costume gris taillé sur mesure à New York, vestige d'une vie professionnelle qu'il avait fui pour les rues sinueuses de la capitale française, et un cœur bardé de cicatrices invisibles. Divorcé d'une femme qu'il n'avait jamais aimée. Père d'une fille qu'il adorait à distance. Il était venu ici pour un simple rafraîchissement de coupe. Prescrit par un collègue agacé par ses mèches rebelles. Oui. À 19h. Antoine Duval. Il s'assit dans le fauteuil en cuir usé. Et Hugo drapa la cape autour de ses épaules avec une douceur qui contrastait avec la force de ses mains calleuses. Le salon était un havre anachronique, miroirs anciens piquetés de taches d'argent. Posters jaunis de stars hollywoodiennes des années 40 Bogart et Bacall. Figés dans leur éternel baiser sous la pluie de Casablanca. Hugo, la trentaine à peine entamée, avait ce charme brut des ouvriers parisiens qui ont appris à survivre à coups de sourire et de secrets. Cheveux châtains coupés courts. Une barbe naissante qui soulignait la courbe affirmée de sa mâchoire. Et un tatouage discret sur l'avant-bras, une rose épineuse enroulée autour d'un rasoir. Symbole d'un amour qui blesse autant qu'il embellit. Penche-toi un peu. S'il te plaît, dit Hugo en approchant le rasoir. Antoine obéit. Le cou tendu. Vulnérable comme un oiseau prêt à être saigné. La lame effleura sa nuque. Et soudain, sous la cape, une main chaude glissa effleureuse. Hésitante, puis audacieuse. Antoine se figea. Le cœur cognant comme un tambour de jazz dans un speakeasy clandestin. Qu'est-ce que... murmura-t-il. Mais les mots s'étranglèrent dans sa gorge quand les doigts de Hugo effleurèrent sa peau, traçant une ligne de feu le long de son épaule. Chut, souffla Hugo. Ses lèvres si proches que Antoine sentit leur souffle m'intoler. Juste un secret entre nous. Le temps s'arrêta. Dehors, la scène gonflée par l'orage charriait ses mystères. Mais ici, dans ce cocon de miroirs et de ciseaux, naissait quelque chose d'interdit. D'irrésistible. Antoine n'avait pas ressenti cela depuis des années, cette étincelle qui allume les feux d'artifice intérieurs. Comme dans ces films noirs où les amants se perdent dans l'ombre des gratte-ciel. Il ne recula pas. Au contraire. Il inclina la tête plus bas, invitant le geste à se prolonger. La coupe se transforma en rituel. Hugo taillait, caressait,
Murmurait des banalités sur le temps qu'il faisait. Sur les touristes qui envahissaient Paris comme une invasion bienvenue. Mais sous la cape, leurs mains se cherchaient. Se frôlaient. Comme deux âmes errantes dans la nuit. Quand Antoine se leva enfin, paya en silence et quitta le salon. La pluie avait cessé, laissant place à un ciel étoilé qui semblait moqueur. Il marcha le long du quai, le cœur en vrac, se demandant si c'était le début d'une comédie romantique à la française ou le prélude à une tragédie shakespearienne. Les jours suivants furent une danse effrénée d'hésitation et de désir. Antoine, architecte freelance obsédé par les lignes droites des immeubles haussmanniens, se surprit à rêver de courbes celles du corps de Hugo, imaginé dans la pénombre de son appartement du 7e arrondissement. Il revint au salon sous prétexte d'un ajustement. Et Hugo l'accueillit avec un sourire complice. Les yeux pétillants comme le champagne qui coule dans les veines de la ville. Cette fois, pas de cap. Ils parlèrent. Hugo raconta son enfance à Marseille. Les embruns salés et les amours fugaces avec des pêcheurs au regard hanté par la mer. J'ai toujours su que j'aimais les hommes. Mais Paris m'a appris à le cacher derrière un sourire. Antoine, à son tour, confia ses nuits new-yorkaises. Ces bars gays où il s'était noyé dans l'alcool pour oublier une femme qui n'avait été qu'un alibi social. Bientôt, les rendez-vous se muèrent en dîners volés. Un soir, sous les arcades de la rue de Rivoli, ils partagèrent une bouteille de Bordeaux dans un bistrot aux nappes à carreaux, riant des passants emmitouflés. Hugo posa sa main sur celle d'Antoine. Et ce fut comme si la tour Eiffel elle-même s'illuminait pour eux seuls. « Viens chez moi », murmura Antoine. Et Hugo accepta, ses yeux promettant des tempêtes. L'appartement d'Antoine surplombait la Seine, avec vue sur Notre-Dame, silhouette gothique qui veillait sur leur premier baiser. Ils s'embrassèrent avec la faim des affamés. Corps contre corps. Dans un tourbillon de chemises arrachées et de souffle haletant. Hugo avait la peau tatouée d'histoires cicatrices d'une bagarre d'adolescence. Bleu d'un ex trop possessif. Antoine, plus lisse, plus polissé, se sentit vivant pour la première fois depuis des lustres. Ils firent l'amour sur le tapis persan, sous le regard indifférent des étoiles filtrant par les fenêtres. « Tu es à moi », grogna Hugo en mordant son épaule. Et Antoine, les larmes aux yeux, répondit « Et toi ? Tu es mon miracle. » Mais les miracles, à Paris, ont la fâcheuse habitude de se teinter de gris. Antoine avait une fille, Élise, 8 ans, qui vivait avec sa mère à Lyon. Les week-ends, il la rejoignait, jouant le rôle du père exemplaire, ignorant les regards inquisiteurs de son ex-femme. Claire. Hugo, lui, portait le poids d'un frère aîné traditionnaliste. Un flic marseillais qui haïssait, ces tordus de PD. Comme il le disait crûment lors de ses visites sporadiques. Pourtant, au début, rien ne les arrêta. Ils se voyaient en cachette, promenade nocturne le long de la coulée verte. Café volé dans des librairies de la rive gauche. Nuit où le monde se réduisait à leurs deux corps enlacés. Un mois passa ainsi, dans une bulle de passion qui éclatait comme du cristal sous la lumière des réverbères. Antoine se surprit à composer des poèmes sur son téléphone. Des vers maladroits inspirés par les sonnets de Ronsard, mais imprégnés de ce romantisme américain qu'il avait importé dans ses bagages, des déclarations grandioses. Des promesses éternelles. Hugo riait. Mais ses yeux s'embuaient. Tu me fais croire à l'amour. Toi.
L'Américain déguisé en Parisien. Puis vint le premier conflit. Subtil comme une fissure dans un vase de porcelaine. Lors d'un dîner chez Hugo. Dans son minuscule studio du 11e. Un appel retentit. C'était le frère de Hugo. Raoul. Annonçant sa venue surprise à Paris. Faut que tu m'héberges. Frangin. J'ai une affaire en vue. Hugo blêmit. Raccrocha. Et Antoine vit l'ombre passer sur son visage. Il ne sait pas pour nous. Pour moi. Antoine posa sa main sur la sienne. Dis-lui. On affronte ça ensemble. Mais Hugo secoua la tête. Les lèvres pincées. Pas encore. Pas comme ça. La nuit fut tendue. Leurs étreintes plus désespérées que tendres. Antoine rentra chez lui. Le cœur serré. Se demandant si l'amour pouvait survivre au secret. Dehors. Paris bruissait de ses mille lumières. Indifférente au drame qui se nouait dans ses veines. Les semaines suivantes furent un tourbillon de joie et de doute. Comme ces orages d'été qui éclatent sur la Méditerranée. Laissant derrière eux un air purifié mais chargé d'électricité. Antoine et Hugo s'accrochaient l'un à l'autre avec une ferveur qui frisait l'obsession. Ils exploraient la ville comme des amants de roman, pique-nique au jardin des Tuileries. Où Hugo nourrissait Antoine de fraises juteuses. Leurs rires étouffés par le bourdonnement des fontaines, viraient en Vélib jusqu'au canal Saint-Martin. Où ils s'embrassaient sur les berges. Indifférents au regard curieux des bobos attablés en terrasse. Antoine. Pour la première fois. Se sentait entier. Son travail d'architecte. Qui consistait à redessiner des lofts pour des millionnaires éphémères. Prenait une saveur nouvelle, il imaginait des espaces pour eux deux. Un appartement aux murs de verre où la lumière de l'aube caresserait leur corps nus. Hugo. De son côté. Ouvrait son salon plus tôt. Fermait plus tard. Économisant pour un voyage peut-être à New York. Cette ville mythique qu'Antoine dépeignait comme un kaléidoscope de désir et de danger. Mais Raoul arriva comme un ouragan. Grand. Trapu. Avec une moustache de flic des années 60 et un regard qui transperçait les âmes. Il débarqua un vendredi soir. Valise à la main. Une bouteille de pastis sous le bras. Hugo l'accueillit avec une accolade forcée. Jetant un coup d'œil paniqué à Antoine. Qui s'était éclipsé par la porte de service. T'es tout pâle. Frangin. Une gonzesse qui te trotte dans la tête? Ricana Raoul en s'affalant sur le canapé défoncé. Hugo força un rire. T'es con. Juste le boulot. Les jours suivants furent un supplice. Raoul squatta l'appartement. Racontant ses histoires de patrouille à Marseille. Ses aversions pour les basanés qui pourrissent la France, et pire. Ses diatribes homophobes lancées comme des grenades dégoupillées. Tu sais. Hugo. Ces PD qui paradent à la Pride. C'est la fin de la famille. Un vrai mec se tape une bonne femme. Point barre. Hugo hochait la tête. Les ongles enfoncés dans ses paumes. Tandis qu'Antoine, réduit à des textos furtifs, bouillonnait de rage contenue. Une nuit. Incapable de supporter plus. Antoine surgit chez Hugo après minuit. Escaladant l'escalier de secours comme un héros de film noir. Raoul ronflait dans la chambre d'amis, Hugo. Assis sur le balcon. Fumait une cigarette. Le visage creusé par l'insomnie. Je t'aime, murmura Antoine en l'attirant contre lui. Ils firent l'amour là.
Sous les étoiles indifférentes. Avec la fébrilité des amants traqués. Mais au matin. Raoul les surprit non pas au lit, mais à la cuisine. Où Antoine, maladroitement, préparait du café. C'est qui? Ce type? Ton associé? Gronda Théil. Les yeux plissés. Hugo bafouilla une excuse. Et Antoine s'enfuit. Le cœur en miettes. Ce soir-là. Seul dans son appartement. Il appela Élise. Sa voix enfantine, pleine de questions sur les monstres sous le lit, le ramena à la réalité. Papa. Quand est-ce que tu viens me voir? J'ai dessiné une tour pour toi. Comme à Paris. Les larmes coulèrent. Était-il prêt à tout risquer pour Hugo? Pour cet amour qui le consumait? Le conflit couva. Puis explosa lors d'un dîner improvisé. Raoul, sentant l'atmosphère lourde, força Hugo à avouer. Ce mec, c'est ton amant. Le silence qui suivit fut assourdissant. Hugo, les poings serrés, hocha la tête. Oui. Et je l'aime. Raoul bondit, renversant sa chaise. Espèce de dégoûtant. T'es ma famille. Pas un de ces tafioles. Les insultes pleuvaient. Et Hugo, pour la première fois, riposta. Sors d'ici. T'es pas mon frère si tu peux pas accepter qui je suis. Raoul partit en claquant la porte, jurant de ne plus jamais revenir. Hugo s'effondra dans les bras d'Antoine, secoué de sanglots. Il me déteste maintenant. À cause de nous. Antoine le berça, murmurant des promesses d'éternité. Mais au fond de lui, une graine de doute germait. Était-ce vraiment à cause d'eux? Ou Raoul n'avait-il fait que révéler la fracture qui existait déjà? Pour se remettre. Ils s'enfuirent à Versailles. Un week-end volé. Loin des ombres parisiennes. Dans les jardins à la française. Sous les jets d'eau qui dansaient comme des ballerines. Ils se promenèrent main dans la main. Oubliant le monde. Hugo cueillit une rose pour Antoine. L'épingle à sa chemise avec une tendresse infinie. Tu es mon palais. Mon roi. Ils firent l'amour dans une chambre d'auberge aux meubles Louis XV. Leurs corps se mêlant dans une symphonie de soupirs et de rires. De retour à Paris. L'euphorie retomba. Antoine reçut un appel de Claire, Élise était malade. Une grippe carabinée. Il partit pour Lyon, laissant Hugo seul avec ses démons. Là-bas, face à sa fille pâle et fiévreuse, il se promit de protéger sa vie d'avant. Mais les nuits lyonnaises étaient froides. Et ses rêves étaient peuplés de mains sous une cape noire. Hugo, de son côté, sombra. Raoul avait coupé les ponts. Et les ragots de Marseille affluaient par messages interposés, ton frère est une honte. Il but trop. Coupa mal. Et un soir, dans le salon vide, il brisa un miroir d'un coup de poing rageur. Le sang coula. Et avec lui, un appel à Antoine, viens. J'ai besoin de toi. Antoine accourut. Trouva Hugo bandé. Les yeux rougis. Ils s'aimèrent avec une urgence nouvelle. Comme si chaque caresse était un adieu. Mais le doute s'insinuait, combien de temps avant que la passion ne se mût en poison? L'automne s'installa à Paris comme un amant mélancolique. Drapant les feuilles mortes sur les trottoirs de la rive gauche et infusant l'air d'une humidité qui collait à la peau.
Antoine et Hugo naviguaient ces jours gris avec une détermination farouche, construisant leur nid d'amour pierre à pierre. Antoine, inspiré, dessina les plans d'une maison de campagne en Normandie, un refuge pour eux, loin des jugements citadins. Hugo, flatté, parla d'adopter un chien. Un bâtard joyeux pour égayer leur matin. Pourtant, les fissures s'élargissaient. Claire, sentant le changement chez Antoine, le confronta lors d'une visite à Lyon. Tu as quelqu'un, n'est-ce pas? Élise a besoin de stabilité. Pas de tes lubies. Antoine nia. Mais le mensonge lui pesa comme un boulet. Il rentra à Paris rongé par la culpabilité. Et ce soir-là, il confia tout à Hugo. Ma fille. Elle est mon monde. Si je te choisis, je risque de la perdre. Hugo, blotti, répondit, choisis-moi. Et on affrontera ça. Ensemble. Leur amour, si pur au début, se teinta de drame. Ils se disputaient pour des riens, un texto non répondu. Un regard trop long vers un passant séduisant. Hugo, hanté par Raoul, devint jaloux, accusant Antoine de vivre à moitié. Tu rentres toujours avec l'odeur de ta vie d'avant sur toi. Antoine ripostait. Blessé, et toi? Tu me punis pour des fantômes. Le point de non-retour survint un soir de novembre. Sous un ciel plombé qui promettait la neige. Antoine avait promis un dîner romantique au train bleu. Ce palais de verre et d'or à la gare de Lyon. Mais en arrivant, il trouva Hugo ivre, affalé au bar, entouré d'inconnus. Viens, mon beau architecte, lança Hugo d'une voix pâteuse, attirant Antoine dans une danse maladroite. Les rires fusèrent. Mais Antoine, humilié, le traîna dehors. Dans la ruelle adjacente, la dispute éclata. Tu te détruis. Pourquoi? Pour un frère qui te vomit? Hugo, les yeux fous, hurla, et toi? Tu te caches derrière ta gamine. T'es pas prêt pour ça. Antoine, t'es un lâche. Les mots fusèrent comme des coups de poignard. Antoine, le cœur brisé, claqua, peut-être que t'as raison. Peut-être que c'était une erreur. Hugo s'effondra contre le mur, pleurant comme un enfant. Antoine s'enfuit, élant un taxi qui l'emporta vers son appartement vide. Là, seul, il noya son chagrin dans un whisky single malt, revoyant leur premier toucher sous la cape. Était-ce vraiment la fin? Ou juste un acte du drame? Les jours suivants furent un enfer. Hugo ne répondait pas aux appels, Antoine, obsédé, errait dans le marais, guettant la porte du salon. Il apprit par un ami commun que Hugo avait une crise, absence au travail. Nuit blanche. Inquiet, Antoine se rendit chez lui un soir. Trouva la porte entr'ouverte. À l'intérieur, le chaos, bouteille vide, vêtements jetés. Et Hugo, étendu sur le lit. Un flacon de pilule à la main, un pas pris, mais menaçant. Ne me laisse pas, murmura Hugo en se réveillant. Antoine, terrifié, l'embrassa, jurant fidélité. Ils passèrent la nuit à parler, à guérir. Hugo avoua son passé, un amour perdu à 20 ans.
Un amant mort du sida dans les années folles du Paris underground. J'ai peur de t'aimer trop fort. Parce que ça finit toujours mal. Antoine. Ému. Promis, pas avec nous. On va le faire bien. Pour sceller cela, ils partirent en week-end à Deauville, sur la côte normande. La mer était déchaînée, les vagues claquant comme des applaudissements ironiques. Ils marchèrent sur la plage, pieds nus dans le sable froid, parlant d'avenir. Hugo confia son rêve, ouvrir un salon plus grand, avec une ligne de produits pour hommes gays. Un statement discret. Antoine, inspiré, esquissa des croquis. Leur nuit fut une rédemption, corps entrelacés sous les draps humides d'iode. Murmure d'amour qui défiait les tempêtes. De retour, la réalité les rattrapa. Claire envoya un mail, Élise veut te voir plus souvent. Et je sais pour ton ami. Si tu continues, je te coupe les visites. Antoine, paniqué, confronta Hugo. Elle me menace. Ma fille. Hugo, blessé, explosa, et moi? Je suis quoi? Un passe-temps? La dispute les laissa exsangues. Pourtant, l'amour persista, tenace comme la vigne vierge qui escalade les murs parisiens. Ils tentèrent la thérapie de couple, chez un psy queer du quartier latin, qui les guida à travers les labyrinthes de leur peur. Petit à petit, les ombres s'estompèrent. Antoine parla à Élise. Doucement, papa a un ami spécial. Un jour, tu le rencontreras. La petite, innocente, répondit, tant qu'il t'aime. Papa. Hugo, lui, écrivit une lettre à Raoul aux des pages de vulnérabilité brute, envoyée par la poste comme un message dans une bouteille. La réponse ne vint pas. Mais le geste libéra quelque chose en lui. Noël approchait. Et Paris se parait de guirlandes scintillantes. Ils décorèrent l'appartement d'Antoine, un sapin maigre orné de boules bleues et roses, symbole de leur union. La nuit de Noël. Enlacés devant la fenêtre, ils regardèrent les flocons danser. Joyeux Noël. Mon amour, murmura Hugo. Antoine répondit par un baiser, scellant un pacte fragile. Mais le destin, ce farceur, avait d'autres plans. Une semaine plus tard, un appel de Marseille, Raoul avait eu un accident de voiture. Grave. Hugo, dévasté, partit sur le champ. Antoine l'accompagna, malgré la tempête qui faisait rage sur l'autoroute. À l'hôpital, Raoul gisait, tubulure et monitor. Un fantôme de l'homme brutal qu'il avait été. Hugo, au chevet, pleura. Pardonne-moi, frangin. Raoul, d'une voix faible, murmura, c'est moi qui suis désolé. Pour tout. Antoine, en retrait, observa cette réconciliation muette. C'était le début d'une guérison. Mais au prix de quel coup? L'hiver mordait Paris de ses crocs glacés, transformant la Seine en un ruban d'argent figé sous les ponts. Hugo rentra de Marseille changé, plus calme, mais marqué par les stigmates d'une nuit blanche à veiller son frère. Raoul survivrait, avec des plaques et des béquilles.
Et dans cette fragilité, il avait tendu une branche d'olivier. Une conversation hachée. Entre morphine et regret, je t'aime. Hugo. Même si. Je capte pas tout. Donne-moi du temps. C'était peu. Mais c'était un début, un pont jeté sur l'abîme familial. Antoine accueillit Hugo avec une tendresse infinie, le bordant comme un enfant après une journée d'école. Leurs nuits redevinrent sanctuaires, peau contre peau. Histoire chuchotée jusqu'à l'aube. Pourtant, la menace de Claire planait comme un nuage noir. Elle avait fixé un ultimatum, choisis ta vie. Ou Père Élise. Antoine, déchiré, passa des heures à peser le pour et le contre. Son bureau jonché de plans inachevés et de photos de sa fille. Hugo, sentant la tempête, proposa un geste radical, allons voir Élise ensemble. Présente-moi comme ton associé. Ton ami. Laisse-la juger. Antoine hésita. Puis accepta. Le week-end suivant, ils prirent le TGV pour Lyon. Le cœur battant la chamade. Élise, remise de sa grippe, les accueillit avec un enthousiasme enfantin, papa. Et c'est qui? Le monsieur avec les cheveux cool? Hugo s'agenouilla, lui offrant un petit cheval en bois sculpté à Marseille. Je m'appelle Hugo. Ton papa m'a dit que tu adores les animaux. La journée fut un enchantement fragile. Promenade au parc de la Tête d'Or. Glace dégustée sur un banc. Rire partagé devant un film d'animation. Élise, intuitive, glissa sa main dans celle de Hugo, t'es gentil. Tu restes avec papa? Hugo, ému, hocha la tête. Claire, observant de loin, ne dit rien mais son regard était un mur de glace. Le soir, dans un hôtel anonyme, Antoine et Hugo célébrèrent, champagne volé à la cantine de la gare. Bulles qui pétillaient comme leurs espoirs. Elle t'adore déjà, murmura Antoine en l'embrassant. Mais au retour, Claire frappa, un mail glacial. Si tu imposes ça à Élise. Je saisis le juge. Elle mérite un père stable. Pas un scandale. Le choc fut brutal. Antoine s'enferma, refusant de voir Hugo. C'est trop risqué. Ma fille. Hugo, suppliant, tambourina à sa porte, on est plus fort ensemble. Mais Antoine, terrifié, le repoussa. Des jours de silence radio. De nuits solitaires où Paris semblait une prison dorée. Hugo, abandonné, sombra à nouveau. Il reprit la bouteille. Et pire, une aventure d'un soir dans un bar du Marais. Un beau gosse anonyme qui combla le vide pour une nuit. Le remords le rongea. Et dans un élan de désespoir, il confessa tout à Antoine par message, j'ai merdé. J'avais peur de te perdre pour de bon. Pardonne-moi. La trahison frappa Antoine comme un coup de poignard. Il surgit au salon. Le trouva vide, Hugo avait fermé pour la journée. Chez lui, la confrontation fut un ouragan. Comment as-tu pu? Après tout. Hugo, en larmes, s'agenouilla, c'était une erreur. Une façon stupide de hurler ma douleur. Je t'aime, Antoine. Seulement toi. Les mots se perdirent dans les cris. Et Antoine partit, claquant la porte sur leur histoire.
Les semaines suivantes furent un purgatoire. Antoine se noya dans le travail, redessinant frénétiquement des façades pour oublier. Hugo, brisé, vendit son salon à un geste impulsif. Pour fuir les souvenirs, il loua une chambre d'hôtel, errant comme un fantôme dans les rues enneigées. Pourtant, l'amour, tenace, refusa de mourir. Élise, sentant le malheur de son père, dessina une carte, 2 bonhommes main dans la main sous un arc-en-ciel. Pour papa et son ami. Ce geste innocent brisa les défenses d'Antoine. Il appela Hugo. Voix tremblante, viens. On essaie encore. Mais plus de secrets. La réconciliation fut lente. Douloureuse. Ils se virent chez un thérapeute, déballant leurs blessures comme des valises usées. Hugo jura fidélité. Antoine promit de combattre pour leur droit à exister. Ensemble, ils affrontèrent Claire, un café tendu à Lyon, où Antoine posa ses cartes sur table. C'est ma vie. Hugo est mon partenaire. Élise nous accepte. Laisse-nous être une famille. Claire, après un silence éternel, céda, pour elle. Mais si tu l'as fait souffrir. Le printemps pointa son nez. Timide, avec des crocus qui perçaient le bitume. Hugo rouvrit un salon. Plus petit. Dans le VE arrondissement. Avec Antoine comme premier client. La cape noire drapa à nouveau ses épaules. Et sous elle, une main glissa non plus volée, mais affirmée. Penche-toi, murmura Hugo. Et Antoine obéit, riant à travers les larmes. Mais le destin, encore, intervint. Raoul, en convalescence, appela, viens à Marseille. J'ai des choses à te dire. Hugo partit. Seul cette fois. Pour clore le chapitre. Là-bas, sous le soleil impitoyable, il trouva son frère changé, lecture volée sur l'acceptation. Excuse balbutiée. Je veux te connaître. Vraiment. Avec ton mec. C'était une victoire amère. Mais réelle. De retour, Hugo raconta tout à Antoine lors d'un pique-nique au but de Chaumont. Les cerisiers fleurissaient. Et leurs mains s'entrelacèrent sous les pétales roses. On a gagné une bataille, dit Hugo. Antoine sourit, et la guerre continue. Mais ensemble. Pourtant, une ombre persistait, la santé d'Élise. Un check-up révéla une allergie sévère. Rien de grave. Mais Claire paniqua, ravivant les tensions. Antoine, épuisé, douta à nouveau. Et si on arrête? Pour elle? Hugo, le cœur serré, répondit, seulement si tu le veux vraiment. Mais sache que je t'attendrai. La décision mûrit dans le silence des nuits. Antoine choisit l'amour le leur. Inclusif. Imparfait. L'été enveloppa Paris d'une étreinte languide, transformant les boulevards en fourneaux où les amants se cherchaient des ombres. Antoine et Hugo, après les tempêtes, fleurirent comme les jardins du Luxembourg, solides, enracinés. Ils emménagèrent ensemble dans un loft du Marais. Un espace aux murs nus que Antoine redessina en cathédrale laïque baie vitrée sur les toits de zinc. Un atelier pour les croquis de Hugo.
Une chambre où l'amour n'était plus volé mais quotidien. Élise vint en visite. Un week-end entier. Elle explora le loft avec des yeux émerveillés. Baptisant le chat errant qu'ils avaient recueilli, Arc-en-ciel. Hugo lui apprit à couper des roses en papier. Et Antoine les regarda. Le cœur gonflé. Claire, prudente, observait de loin. Mais un dîner partagé, c'est là une trêve, si vous la rendez heureuse. Les mots non dits planaient. Mais l'acceptation pointait. Hugo, libéré, lança sa ligne de produits, huiles essentielles pour barbe. Shampoing aux notes de lavande cuir. Le salon devint un hub discret. Où les clients gays venaient non seulement pour une coupe, mais pour un espace sûr. Antoine, fier, organisa le lancement, champagne et jazz manouche. Sous les guirlandes lumineuses. Raoul envoya un cadeau, une bouteille de pastis. Avec un mot, à ton bonheur. Frangin. Bientôt. Je viens. Mais le chaos guettait. Tapis dans l'ombre. Un soir doux. Torride. Antoine reçut un appel anonyme, ton mec te trompe. Je l'ai vu au bar l'enterrer. Avec un genou. Le doute. Ce serpent. Se réveilla. Antoine. Hanté. Fouilla le téléphone de Hugo pendant son sommeil et trouva des messages ambigus. D'un certain Léo. Un client régulier. Rendez-vous ce soir? Besoin de parler. La trahison imaginaire le consuma. Le lendemain. Confrontation au salon. Porte fermée. C'est qui? Léo? Hugo. Pâle. Expliqua, un ami en crise. Venant de se faire virer pour son orientation. Rien de plus. Tu me crois pas? Antoine. Les larmes aux yeux. Hurla, après tout ce qu'on a traversé. Je peux plus. Il partit. Laissant Hugo effondré. Les jours suivants furent un cauchemar. Antoine erra. Dormant chez un collègue. Évitant les appels. Hugo. Désespéré. Contacta Léo, une confrontation publique au bar. Où le jeune homme jura sur sa vie qu'il n'y avait rien. Hugo filma la scène. L'envoya à Antoine. Mais le mal était fait, la confiance. Cette fleur fragile. Était piétinée. Pourtant. L'amour refusa l'agonie. Élise. Sentant le drame par les silences de son père. Envoya un dessin, 3 silhouettes au papa. Hugo. Elle sous un soleil radieux. Ne pleure pas. Papa. Hugo est bon. Ce geste enfantin ralluma la flamme. Antoine. Brisé. Se rendit au salon. Hugo l'attendait. Les yeux cernés. J'ai tout perdu si tu pars. Antoine. Voix chevrotante. Murmura, j'ai eu peur. Peur de revivre la douleur. Mais. Je t'aime trop pour arrêter. La réconciliation fut un feu d'artifice, excuse. Baiser salé de larmes. Promesse renouvelée. Ils consultèrent à nouveau le psy. Apprenant à communiquer sans armure. Raoul arriva enfin. Boitant. Pour un dîner tendu mais cathartique. T'es heureux. Frangin. C'est tout ce qui compte. Les verres tintèrent. Et pour la première fois.
La famille s'agrandit. L'automne revint. D'où cette fois. Avec des feuilles d'or sous les platanes. Antoine et Hugo, main dans la main, marchèrent le long de la Seine. Élise sautillant devant. La ville, éternelle, les enveloppait de sa lumière. Leur amour, forgé dans le feu des conflits, des trahisons et des renaissances, était devenu une tapisserie riche, K-drama. Émotion brute. Romance hollywoodienne sous ciel français. Humanité pure. Un soir, sous la cape familière, un rituel devenu jeu. Hugo murmura, « Penche-toi ». Antoine obéit. Et la main glissa. Non plus en secret, mais en célébration. Dehors, Paris chantait leur victoire muette. Et dans ce geste, ils surent, l'amour n'est pas une ligne droite, mais un labyrinthe de courbes, où chaque tournant révèle un éclat nouveau. Ils avaient trébuché, saigné, pardonné. Et au bout, il y avait eux entiers. Aimés, humains.